Wahai, lihat teman-teman. Wih, ada mainan penuh dengan lumpur berwarna-warni teman-teman. Wih, keren sekali. Lihat, ada warna merah, kuning, hijau dan juga biru. Wih, ayo kita lihat. Wow, sangat kotor sekali. Oke, kita bersihkan sama-sama ya. Kita kumpulkan dulu dalam keranjang. Wow, kita mulai dari yang ini teman-teman. Sangat panjang sekali. Wih, wow, ini berwarna biru. Wih, ini berwarna merah lagi teman-teman. Wow, ini berwarna hijau. Wih, sepertinya ini loader. Sangat keren. Wow, lihat teman-teman. Wih, ada senjatanya Avenger. Wow, keren. Sangat keren sekali. Wih, kita ambil satu-satu ya teman-teman. Mantapnya. Sangat keren sekali. Wih, keren. Wow, sepertinya ini eskavator berwarna kuning. Oke, ini yang terakhir. Oke, sudah terkumpul semuanya. Ayo kita cari air bersihnya. Wehehe, lihat teman-teman, sudah ada air bersihnya. Ayo kita bersihkan mainan yang penuh lumpur warna-warni ini. Wih, lihat. Kira-kira ini apa ya? Wow, sangat keren. Ini bus tingkat. Mantapnya. Oke, kita ambil lagi teman-teman. Wih, lihat nih teman-teman. Wadidaw, transportasi umum. Wih, sangat keren sekali. Ini bus telolet. Mantul teman-teman. Ayo kita ambil lagi. Wih, lihat teman-teman. Sepertinya ini hewan predator berwarna biru. Ayo kita bersihkan. Wow, masih kotor. Ayo kita bersihkan. Wih, lihat teman-teman. Ini buaya. Mantul sekali. Kita ambil lagi yang kotor. Wow, lihat. Ini alat berat berlumpur kuning. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ekskavator. Sangat keren. Wede, lihat teman-teman, berwarna hijau. Kira-kira ini apa ya? Wow, betul. Ini mobil ambulans. Sangat keren. Kita ambil lagi teman-teman. Wah, ada superhero lagi nangkring. Ayo kita bersihkan. Wow, ini superhero Hulk. Betul. Wih, lihat teman-teman. Ada kendaraan yang bisa terbang. Ayo kita bersihkan. Wow, pesawat terbang. Keren sekali. Oke, kita ambil lagi. Lihat, berwarna merah. Wih, sepertinya ini truk. Wow, mantul. Ini truk molen. Keren sekali. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ada senjatanya Avenger. Wow, sangat keren. Ini palu Thor.
mantul. Wih, lihat teman-teman, berwarna kuning. Keren sekali. Ini loader. Sangat mantul ya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada superhero lagi. Ayo kita bersihkan. Wow, ini Superman. Sangat keren. Wih, lihat. Wow, kira-kiranya apa? Wow, lokomotif kereta api. Sekali. Wih, lihat teman-teman, berwarna biru. Wah, sepertinya ini truk untuk mengangkut sampah. Wow, ada truk sampah. Sangat keren. Wih, lihat nih teman-teman. Wadidaw, keren sekali sepertinya. Wow, keren. Ini mobil balap. Keren sekali. Wih, lihat, sangat panjang. Ayo kita bersihkan. Wow, mainan tembak-tembakan. Oke, sudah terkumpul semua. Terima kasih sudah menontonnya. Sampai jumpa.